Noj qab nyob zoo los tag nrho ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuv kuj rov qab los npaj tau txog leej Hmoob tus cawm seej uas nyob li Hmoob tus cawm seej ntawm no los kuj yog ntu tsib lawm thiab. Yuav muab piav tham txuas ntxiv rau ntu plaub uas peb twb muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Es yog li ntawd ces kuv muab tus tsib los sau ces thiab piav xws li tom ntej no. Thaum tuam thawj loj Nyiaj Choo thiaj hais rau Txuab Tais Kim Yaj Xeeb tias, Txuab Tais Kim Yaj Xeeb, zaum no peb muaj yeej los tiag tiag, peb yuav tsum tsoo kom tau lub nroog Suav Liaj no xwb ntag. Ces thaum no lauj, Txuab Tais Kim Yaj Xeeb ev kiag nws rab ntaj ntoo lawv lub kaus mom lev thiab os, tag kis tus txiv nees liab paj coj 200 txhiab leej tus tub rog tuaj mus rau puag tom yeej tub rog Suav Liab lawm lauj. Ho tuam thawj tub rog Nyiaj Choo nws kuj tau cia tus txiv nees liab nqa rab ntaj rau ntawm tes thiab hnav cov hoob cov hmoob ntoo lub kaus mom cia li los qe rau saum taub hau thiab ntag. Ob niag ob tug tuam thawj rog ib leeg coj 200 txhiab leej tub rog tuaj lauj. Thaum no lauj, cov tub rog Suav Liab rov qab muaj ib pab tuaj puag tim qhov kev li dua lawm thiab lauj. Pab pawg coj ntawm no ces txawm yog ntxhais huab tais Suav Liab ntag lauj. Ntxhais huab tais Suav Liab thiaj li nqa kiag rab ntaj uas ntsej ntsuav dawb paug xwb thiab ntag, coj 200 leej txhiab tub rog tuaj puag tid lawm thiab lauj. Ib ncua npuag puag tom ua, phiaj liab npuag puag tom ua lawm xwb lauj. Ces tus ntxhais huab tais no nws muaj lub npe hu ua ntxhais huab tais Ij Vwv no ntag. Ntxhais huab tais Ij Vwv yog tus ntxhais huab tais uas zoo nkauj li. Ces thaum no lauj, ntxhais huab tais Ij Vwv nws coj 200 txhiab leej tub rog tuaj mus txog kiag rau tom yeej tub rog lawm thiab lauj. Thaum no txiv huab tais Kim Yaj Xeeb thiaj li xav zoj tias, Ob, zaum no peb mag los rau ntxiv lawm lauj, ua cas peb tsis nco qab ras ua luaj li? Peb cov tub rog tsawg tag npaum no peb yuav tuaj tsoo npaum yog no ob tsis zoo lawm lauj. Thaum no txiv huab tais Kim Yaj Xeeb thiaj li hais rau tuam thawj rog Nyiaj Choo tias, Tuam thawj rog Nyiaj Choo, nres koj tus nrees tso. Tuam thawj rog Nyiaj Choo thiaj nres kiag nws tus nrees thiab hais tias, Muaj dab tsi txiv huab tais Yaj Meej Xeeb? Ces txiv huab tais Yaj Meej Xeeb thiaj li hais tias, Ub, tsis tau lawm na, tam sim no peb mag los rau ntxiv lawm. Koj xav seb mas ob peb hnub no xwb lawv twb xa tub rog yam 200 txhiab leej, 200 txhiab leej tuaj mus lawm xwb. Es yog li ntawd peb cov tub rog tau lawm zuj zus tag lawm zuj zus mus. Es yog li ntawd peb ua cas yeej, koj xav peb cov tub rog no tshuav 400 txhiab leej lawm xwb. Cov tub rog rov qab tuaj, lawv cov tub rog Suav Liab twb tuaj 200 txhiab leej tuaj ntxiv lawm. Es yog li ntawd peb yuav ua cas tawm tsam yeej? Tuam thawj rog Nyiaj Choo thiaj li tias, Tsis txhawj li txiv huab tais Kim Yaj Xeeb, tau kawg, peb cia peb cov tub rog mus npaj tso peb mam rov qab tuaj. Ces thaum no lauj, Kim Yaj Xeeb nws thiaj li tau phov kiag nws tus nrees thiab daus kiag lub nruas thim ntag, nrov nreeb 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 peb teg ua cov tub rog thim tag nrho lawm. Ces thaum no lauj, tuam thawj tub rog Nyiaj Choo nws thiaj li hais rau txiv huab tais Kim Yaj Xeeb tias, Txiv huab tais Kim Yaj Xeeb, yog tias koj hais kom peb ua li no, es peb yuav ua li cas? Kim Yaj Xeeb thiaj li hais tias, Peb sab laj tso. Kim Yaj Xeeb thiaj li sab laj, Kim Yaj Xeeb thiaj li hais tias, Tsis tau lawm, tam sim no peb mag Suav Liab rooj ntxiab lawm, peb mag Suav Liab rooj ntxiab lawm, peb yeej yuav tawm tsis tau lawm. Thaum ces peb sab laj lauj, thaum no lauj lawv thiaj los sab laj zov pes zaws. Lawv nyuam qhuav sab laj ntawd tag tsis tau tas xwb ua cas hnov kiag ib tug tuam thawj rog caij nrees ceev li ceev nrov tib toob tib toob puag tom los xwb lauj, xyov paj lug tom los xwb thiab. Thaum no lauj, tuam thawj rog Nyiaj Choo thiaj qw nraum nraum tom no tias, Muaj dab tsi tuam thawj tub rog? Tuam thawj rog Yaj Meej Xeeb. Tuam thawj rog Yaj Meej Xeeb thiaj li hais rau tuam thawj rog Nyiaj Choo thiab txiv huab tais Kim Yaj Xeeb tias, Ub, tsis tau lawm lauj, tam sim no cov tub rog Suav Liab los nias tuaj hnyav kawg nkaus li lawm, peb cov tub rog yuav cug tes tsis tau. Thaum no lauj, tuam thawj tub rog Nyiaj Choo thiaj li tias, Txhob, koj cia li rov qab hais rau cov tub rog tias kom yeej meem thaiv ntag. Thaum no lauj, tus tuam thawj tub rog Yaj Meej Xeeb thiaj li rov qab caij nws tus nrees khiav xa las rau puag tom ub thiab lauj. Txoj kev tawm tsam no ces tsis muaj xaus li lauj. Ces thaum no lauj, tuam thawj zog Nyiaj Choo thiaj li tau hais rau txiv huab tais Kim Yaj Xeeb tias, Txiv huab tais Kim Yaj Xeeb, koj caij koj tus nees tso wb mus rau puag tom cov tub rog ntawd mus tshawb dag tshawb zog rau cov tub rog. Ces thaum no lauj, Kim Yaj Xeeb thiaj tias txaus. Kim Yaj Xeeb thiaj li sau tsuag tau ib tsab ntawv tag nrho thiab hais kiag rau tuam thawj zog Nyiaj Choo tias, Koj mus ua ntej na, ib pliag saum toj no kuv mam tuaj. Ces txiv huab tais Kim Yaj Xeeb thiaj txawm caij kiag tus no rau tom ntej lawm. Mus txog kiag rau tod muaj ib tug tuam thawj tub rog loj tsawv thiab. Thaum no lauj, Kim Yaj Xeeb thiaj li hais rau tus tuam thawj tub rog ntawd tias, Koj nqa tsab ntawv no mus kom cuag rau txiv huab tais, kom cuag rau txiv huab tais sai sai li no na. Ces thaum no lauj, thiaj li txaus. Thaum no lauj, lawv thiaj li caij nees los rau puag tom vaj Hmoob tom no lawm lauj, tom txiv huab tais vaj Hmoob, txiv huab tais Nkauj Yus lawm lauj. Ces thaum no tuam thawj tub rog Nyiaj Choo nws thiaj li tau caij ntua nees rau puag tom no lawm lauj. Tam sim ntawd lauj, txiv huab tais Kim Yaj Xeeb thiaj li tau nce loo los tau txiv no thiab, puv nees sab las khiav ceev tsis ceev tom no ncho pab lug tom no los mus lawm xwb thiab lauj. Ces thaum no lauj, thaum no lawv tuaj txog kiag tom yeej tub rog ces tus tub rog lawv tsoo hnyav tas zog tuaj mus ntag. Kim Yaj Xeeb thiaj dhia rhees tom no teb laig nram rab ntag. Tus ntawm tus thawj hauv rog tab tom nrog tuam thawj tub rog Nyiaj Choo sib tawm tsam teb nws mus rab cuag loo Kim Yaj Xeeb rab lauj, tiam sis tus tuam thawj tub rog Nyiaj Choo nws rab teb nkaus ua tus yog ntawd hauv siab tshaj plaws. Kim Yaj Xeeb rab teb suam tus yog ntawd caj dab ntshav tod ntshua ntshav liab qab vog ntawd thiab. Thaum no tus ntxhais huab tais Suav ntawd uas yog tias ntxhais huab tais Ib Vwv ntawd thiaj li saib zoo ob tsis tau. Txiv huab tais Ib Vwv thiaj li dhia rhees teb laig nws rab ntaj los rau tom Kim Yaj Xeeb. Kim Yaj Xeeb thiaj li hais kiag rau ntxhais huab tais Ib Vwv tias, Ntxhais huab tais, thov noog koj sob koj lub npe hu li cas thiab ua li cas koj txiv yog leej twg, ua li cas nej yuav tsoo hnyav tag npaum no li? Ces ntxhais huab tais Ib Vwv thiaj tias, Kuv lub npe hu ua Ib Vwv no, kuv yog Suav liab txiv huab tais Lis Kuam tus me ntxhais ntag. Thaum no lauj, Kim Yaj Xeeb thiaj tias, Ob, li ntawd puas yog tau kawg. Hnub no tu siab ntau tias txiv huab tais Lis Kuam tus me ntxhais yuav tuag hnub no lawm. Cov tub rog cia li tuaj kom hnyav li hnyav xwb, cov tub rog lawv yuav tuaj txog sai sai li hnub 10 tim dua lawm thiab. Ces tam sim no cov tub rog lawv muaj zog zis thiab lauj, lawv sib tawm tsam hnub no ib hnub tsaus ntuj ntawd. Txiv huab tais Kim Yaj Xeeb ces raug npau sab tsis sab lawm xwb lauj, ntshav liab qab vog lawm xwb. Tuam thawj tub rog Nyiaj Choo los kuj yam, ho ntxhais huab tais Suav liab Ib Vwv los kuj yam thiab lauj, raug npau sab tsis sab os, ntshav liab qab vog rau ub rau no, caj paj npab tes taw ces ntshav li ntshav lawm xwb. Ces thaum no lauj, lawv thiaj li thim kiag los teeb yeej tub rog li 400 daj npab puag tom no. Lawv thiaj los teeb yeej tub rog lauj, ua cas tag kis hnub tim 10 tim 8 kiag li hais xwb lauj, sawv ntxov txees ua cas cia li hnov suab nruas hmoob nrov txhib nrov toog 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 puag tim qhov chaw xa tub rog tuaj lawm tiag lauj. Tuaj 200,000 leej tub rog xwb thiab lauj. Tuam thawj tub rog ntawd nws coj tub rog tuaj mus lawm. Zaum no lauj, kuv yuav tig los mus piav rau puag tom vaj Suav liab vaj Hmoob txiv huab tais Nkauj Yus lawv lub nroog. Thaum uas Kim Yaj Xeeb lawv tau tawm tuaj mus ntawd lawm xwb, ces txiv huab tais vaj Hmoob Nkauj Yus nws yeej xav qee zam hais tias zaum no mas yeej tsum xa tub rog mus heev xwb ntag. Ces nws yeej npaj tub rog yam uas zoo thiab txaus txaus lawm. Ces thaum no lauj, nyob rau tom tshav rog lauj, lawv sib tawm tsam mus tau ib lub hlis ntxiv thiab, yog ob lub hlis thiab 20 hnub lawm. Tub rog yeej tsis muaj tus yeej tus swb kiag li. Ces thaum no lauj, tuam thawj tub rog Nyiaj Choo tab los hais kiag rau txiv huab tais Kim Yaj Xeeb tias, Txiv huab tais, zaum no peb yuav swb tiag tiag, yog tias peb tsis ua tiag ces peb yuav swb. Thaum no txiv huab tais Kim Yaj Xeeb thiaj li hais tias, Ces hnub no peb mus tawm tsam saib zoo cas na. Ces thaum no lauj, txiv huab tais Kim Yaj Xeeb tau caij kiag nws tus nees ob pho nees sa las rau puag tom tshav rog lawm lauj. Nws mus txog kiag rau tod thiab lawv ib tug tuam thawj tub rog ntawd yeej loj lawm thiab. Tuam thawj tub rog ntawd thiaj li hais kiag rau txiv huab tais Kim Yaj Xeeb tias, Txiv huab tais Kim Yaj Xeeb, koj tus ntsej muag ruam ntawm koj, noj qhov npua ntawm koj, Noj quav tau lawm koj tus ntsej muag ntawm ko na, ruas npaum koj taub hau loj, tseem ruas tshaib thiab tw lawm ua cas ho ua tau ua tais thiab thiab, ua cas yuav txaus hlua luaj. Koj tus ntsej muag qhov qej ntawm koj qhov qej mus koj es koj twb tawm tsam tsis yeej kuv peb kav tuaj ua rog. Thaum no Kim Yaj Xeeb thiaj tias, Ha, koj hais li ko no los tau kawg, saib leej twg yog tus qhov qej nkag los tau. Tam sim ntawd tus ntawd thiaj luag ob suab ua, Txiv huab tais Kim Yaj Xeeb, koj ua hnub no yeej kuv li. Tus yawg ntawd thiaj li dhia rhees teb laig nrov nrov ua dawb paug, nws nqa rau ntawm nws phab tes ntawd laig tuaj mus lauj. Thaum no lauj, Kim Yaj Xeeb thiaj li thaub ncho dag tus no thiab, teb thaum rau hnab los nrov sib ua rab ntaj tus ko ces rau xim paj yeeb ntawd, tus ko ces rau xim paj yeeb ntawd lub ntiag tsho, teb laig thav tus yawg ntawd nrov nrov nreeb nreeb, tus yawg ntawd thaub ncho rau nram ntej xwb, tus ntawd thiaj li dhia rhees nrad teb ntaus nws lub nrig lub xeeb tuaj mus lauj. Tam sim ntawd Kim Yaj Xeeb thiaj li dhia rhees maim zoj thiab laig nrov ntaj txiav ua nws, tus yawg ntawd lub qe hlob lub xeeb ntawd ces tu nrho thiab poob nrov fwj nrov nkhawj rau tom ntej xwb thiab ntag. Tus yawg ntawd thiaj li dhia rhees teb laig nrov ntaj los mus rau ntawm Kim Yaj Xeeb. Kim Yaj Xeeb thiaj mus nrov cuag nrov rheeb ob niag mas caij nees xwb thiab. Kim Yaj Xeeb thiaj li thau zog nrab mus nrov sib ntawm tus nees los mus, teb dhia rhees txij nkaus rau qaum nees teb laig hauv no los mus ua nws. Tus yawg ntawd muab nrab cuag lug nrab ntaj nws cov ntseeb nrad tu nrho ua yam thiab. Kim Yaj Xeeb thiaj li dhia rhees tus no laig nrab ntaj los mus, tus ntawd muab nrab cuag lug nrov nrab tus ntawd nrab ntaj tu lawm thiab lauj. Tus ntawd thiaj li dhia rhees teb nkaus zog lub nrig lub xeeb ntaus kiag tuaj mus lauj. Kim Yaj Xeeb nram rab qaum no Kim Yaj Xeeb thiaj li plhaw kiag sab saum toj thiab teb nkaus zog lub nrig tseem tuaj mus. Thaum nws lub nrig sab xuav yug txog nws phab tes xwb tos nco nrov phooj nqawj ua nws, tus ntawd poob rhees poob nrov poog rau nram nrab hauv thiab. Tus ntshav dhev ntov txej tam sim, tus ntawd thiaj li dhia rhees teb laig hauv nrab ntaj hauv tuaj lauj. Pom ntshai cia dawb paug hauv tuaj xwb. Kim Yaj Xeeb thiaj li muab nws rab teb tsuav saum no mus, ob nws ob rab ntaj sib tav nrov nreeb tawm txim liab vog. Ces thaum no lauj, cov tub rog Suav li los qw ib tsaug ib tsaug ib tsaug ib tsaug tias, Tuam thawj tub rog yuav muab yeej, tuam thawj tub rog yuav tsum muab yeej. Niag tsov tom thauj twm, tsov tom thauj twm ces li no rau Kim Yaj Xeeb ntag. Kim Yaj Xeeb thiaj li npau taws ceev tam sim tias, Tsov tom yuav ces kuv muab tag npaum li kuv xa kom lawv tus thawj tub rog no tau tag kiag sim neej soj. Kim Yaj Xeeb thiaj li dhia rhees laig nrab ntaj los yam ua tsis zam li lawm lauj. Thaum uas tus thawj tub rog ntaj nyuam qhuav thim zog tom ntej, tam sim ntawd nws pom dheev xwb ces twb ti nkaus nws caj dab nrov tshuaj ua nws tau poob tuag lam rau av. Ua nws cov tub rog Suav liab cov suab qw puas tas ces ntsiag tag li lawm lauj. Cov tub rog Suav liab ntawd thiaj li tias, Ub, koj, koj. Tam sim ntawd lauj, tam sim ntawd tuam thawj tub rog Suav liab ntawd tag sim neej lawm. Thaum no lauj, txiv huab tais Kim Yaj Xeeb thiaj li tau kiag caij nws tus nees thiab tias, Leej twg yuav los tawm tsam rau kuv? Caij nees tiam yees ntawm lub tshav thiaj ntawd tus ntag, ntawm lub tshav thiaj tshav nyom ntawd ntag. Caij nees ncig mus los los thiab qw nrov tias, Leej twg muaj peev xwm yuav los tawm tsam rau kuv? Ces ntxhais huab tais Suav liab ib vwm ntag lauj thiaj li dhia rhees xa los txawb ntua rau ntawm ib tug nram qaum nees nrov tauj thiaj li tias, Yog kuv ntag. Thaum no lauj, Kim Yaj Xeeb thiaj li tias, Ob, kuv tsis xav tawm tsam nrog poj niam es xyov xav li cas na. Ces thaum no lauj, tus poj niam ntawd thiaj li tias, Tsis tau, kuv yeej tawm tsam kom tau koj xwb ntag, kom tau koj xwb ntag. Ces thaum no lauj, lawv thiaj sib tawm tsam li ntawd os. Thaum no lauj, tus ntxhais huab tais thiaj li thau kiag nrab ntaj hnav los nws nrov sib xwb thiab ntag, tuav kiag rau ntawm tes thiab thaw tsis tau pum rau Kim Yaj Xeeb thiab lauj. Es noj qab nyob zoo, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg uas nej cov caum nrog kuv mus txog me laj lees Hmoob tus cawm seej yog tus tsib los chaw tseg no tso. Es yog li ntawd ces peb mam sib ntsib dua rau lwm ntu, mam li nyob zoo nej es ua tsaug ntau.